Helo bawb a chroeso nôl I taro gyda ni. A wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad o'r wythnos sy'n dechrau'r 2 o Fawrth 2026. A ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I gael sialens o'r wythnos, a ni'n mynd I gael gair bach o gyngor wrth ysbryd I orffen yr wythnos. Croeso mewn ysbryd. Gewn ni please ysbryd egni'r wythnos. Egni'r wythnos. Y 2 o Fawrth. O, a mae'r un wedi gwmpa mas. Gymrwn ni'r ddw... O, mae 2 yma. Gymrwn ni nhw. Oce, beth sy'n gyda ni de ysbryd? Oce, so'r cerdyn cynta sydd wedi dod mas yw cerdyn cryfder. So bydd angen I chi fod yn gryf wythnos yma, oce? Mae cryfder yn dod mewn I chi o rwle wythnos yma. Felly bod rhywbeth chi'n delio ar y foment sydd angen cryfder, oce? A bydd hwnna'n dod mewn I chi wythnos yma. So elfen o gryfder. Wedyn mae gyda ni'r 7 o ffyn. Nawr mae'r 7 o ffyn yn siarad am dal at rhywbeth, am dal ati, okay? Cadw fynd, dal ati. Cadw diwedd y daith yn eich meddwl a mynd ato fe, okay? Mynd ati yw'r cerdyn yma. A mae angen I chi gario mlaen, okay? Dyfal donc fan hyn, okay? A wedyn i'r 3 cerdyn yw'r as o gwpanau. Nawr mae'r as o gwpanau'n gerdyn lyflu, okay? Mae hwn yn dangos I fi bod lot o gariad yn dod mewn I chi wythnos yma. Mae cariad felly newydd yn dod mewn I chi wythnos yma, okay? Achos mae cwpan chi yn gorlawn okay? O gariad wythnos yma. Mae hwn yn gerdyn lyflu I gael. Felly, wedi gyda chi sy'n edrych am gariad newydd, gallai fod cariad newydd yn dod mewn I chi wythnos yma gyda'r cerdyn na. Okay. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr ysbryd sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos, please? Sialens yr wythnos yw'r ymerodres. Mae'r ymerodres yn egni benywedd, okay? A sy'n os byddwch chi'n dyn menyw neu unrhyw beth arall, okay? Mae'r egni mewn egni benywedd. So mae fe'n egni o greu rhywbeth, mae fe'n egni o cael babi os oes rai chi yn edrych am gael babi, okay? Mae fe'n egni sydd yn edrych ar ôl, sy'n meithrin, okay? Dyna'r fath o egni yw hon. A bod hon yn dod lan yn eich sialens chi am yr wythnos, mae hwn yn gweithio fi, mae angen I chi gamu mewn i'r egni yma, okay? Yr egni yma o fod yn gryf gyda cerdyn y cryfder fan hyn, ond gryf mewn ffordd sydd yn dda I chi, okay? Sy'n meithrin eich hunan fan hyn. Okay? Dyna'r egni sydd angen I chi fe mewn i'r wythnos yma. A felly bod rai chi yn gweld na'n sialens, okay? Felly bod rai chi ddim llawer o hunan hyder neu rhywbeth fel yna, okay? Wel, wythnos yma yna'r byddwch chi... Mae'n sialens I chi na'r I stepio mewn I hwnna, okay? Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, ysbryd dy neges di. Beth yw dy neges di, please, am yr wythnos ysbryd, okay? Okay, neges yr wythnos o ysbryd yw'r 5 o gwpanau. Mae'r 5 o gwpanau yn siarad am alaru, okay? So falle bod chi wedi colli rhywbeth yn eich bywyd, a'r neges ysbryd nawr fan hyn yw I ddechrau delio gyda hwn, okay? Mae angen I chi delio gydag unrhyw alar chi wedi cael yn eich bywyd fan hyn, okay? Dyna neges ysbryd, achos beth sy'n rhaid chi gofio, pan I chi'n galaru neu colli rhywbeth, okay? Dyna'r cwpanau mae sydd wedi cwmpo fan hyn, okay? Ond mae 2 gwpan fan hyn yn aros lan. So mae pethau newydd yna I chi, okay? Mae pethau newydd yna I chi. So dim angen I chi alaru cyment nawr wythnos yma. Fi'n teimlo fan hyn, chi wedi bod, felly bod rai chi wedi bod trwy ddoctor calon. Mae rai chi dimlo'r galaru, okay? Ond mae hefyd rai chi adael hwnna I fynd. Okay? So dyna neges ysbryd wythnos yma. Diolch ysbryd. So beth fi'n mynd I neud na? Fi'n mynd I eglurhau y cerdyn yma I weld os ni gael neges tyma bach mwy twfwn, okay? Ond mae'r egni yma wythnos yma yn egni positif iawn I chi, okay? Ond mae rhaid bod chi'n yn dod â diwedd i'r galaru yma, okay? Right, os ni... Okay, a mae... Beth I fi'n gweud fan hyn? Okay. Rhaid chi orffen y galaru fan hyn, okay? Fi wedi syni'r cerdyn yma am egni'r wythnos. Egni'r seren yw hwn, okay? Cerdyn y seren. Nawr mae'r seren yn siarad am wella, okay? Ddod dros rhywbeth, delio gyda rhywbeth a dod drosto fe. Gwmwys beth o'n i'n gweud fan hyn, okay? Neges ysbryd, diolch ysbryd.
ma angen i chi nawr wythnos yma i really cymryd amser i wella'ch hunan fel bod chi ddim yn teimlo fel un ragor, Achos mae'r egni sy'n dechrau'n dod mewn yn egni positif iawn wythnos yma, Fi'n teimlo bod wythnos yma yn mynd i helpu chi wella. So falle bod rwy'n newydd yn ymwneud i'ch bywyd chi, falle bod chi'n teimlo mwy cryf am rhywbeth, Chi'n cadw fynd ar rhywbeth wythnos yma. A chi'n cadw ati, chi'n dal ati, A mae hwnna mynd i wneud i chi wella o falle'r cyfnod yma chi wedi bod yn teimlo, So cymrwch ar amser wythnos yma. Mae'r cerdyn yma hefyd gallu gweud wrth gwrs bod chi'n performo, mynd ar lwyfan. Mae fe hefyd gallu gweud bod eich dymuniadau chi yn gallu dod yn wir, Chi wedi hala dymuniad i'r bydysawd i dew beth bynnag chi'n credu ynddo. A maen nhw'n clywed eich dymuniadau chi, Mae'r cerdyn yma gallu gweud na hefyd. So falle bod chi wedi hala neges mas i'r bydysawd i ofyn am rhywbeth a... Waw, a fi'n neud o'n weithiau, edrych ar gwylod y dec, Os byddwn ni'n neud darlleniad personol, byddwn ni yn edrych ar gwylod y dec. Fi di edrych ar gwylod y dec nawr. Waw. Ysbryd yn bod yn glir wythnos me, boys, right. Yr as o gwpanau eto fan hyn, Gwylod y dec. A marchog y gwpanau fan hyn, Marchog o gwpanau yn dod â cariad newydd mewn i chi. Rhywun golygus, rhywun sy'n mynd i fod yn hyfryd gyda chi, Rhywun sy'n mynd i roi cyment i chi. A maen nhw'n mynd i fod moyn symud, ti'n bach yn gyflym, achos mae'r marchog yn symud yn gyflym, ond maen nhw'n berson really, really lyflu i chi. A mae cyment o gariad mynd hyn, os ych chi'n edrych am gariad bwys wythnos mewn wythnos da i chi, Diolch Ysbryd, gallwn ni eglurhau'r ymerodres. Eglurhau'r ymerodres, please. Pwys, mae hwn yn really lyflu. Sialens, mae'n dod lan o dan sialens, Os allwch chi gamu mewn i egni yr ymerodres fan hyn, Yr egni cryf yma, egni benywedd yma. Allwch chi ddod mas wythnos yma, bwys. A cariad lyflu. Mae hwn yn gariad wythnos yma, Mae fe'n gariad lyflu i chi. Drechwch ar hwn, Dyna'r cariad tulu bywyd perffaith. 10 o gwpanau, Cerdyn lyflu. Na'r cerdyn chi moyn mewn darlleniad os ych chi'n cael darlleniad, Achos mae fe'n gweithio fi bod eich bywyd chi yn mynd i fod yn llawn posibilrwydd, llawn cariad, popeth, Diolch Ysbryd. A ni wedi cael cerdyn y byd fan hyn, yn dod mas gyda'r cerdyn galari yma. So mae hwn yn gweithio fi bod y cylch galari nawr mynd i ddod i ddiwedd gyda chi, Mae'ch cylch chi o galari yn dod i ben nawr. Mae'r pennod mae'ch bywyd chi wedi gorffen, A mae'r galari yn dod i ben, a mae'r ddau gwpan mynd hyn, barod i chi i gymryd. A mae'r cylch anodd yma yn eich bywyd chi nawr yn dod i ben, Mae fe'n ddiwedd y benod nawr yn barod i chi ddechrau pennod newydd, Right, fi'n mynd i edrych ar hwn mewn cwpl o wahanol ffyrdd nawr, Ond mae cariad yn enfawr yn y darlleniad mae wythnos yma, So os ych chi'n edrych am gariad, mae'n wythnos lyflu i ffindo cariad, Achos mae'r as o gwpanau fan hyn wedi dod mas dwywaith da chi, So mae hwnna'n gweud cariad newydd yn dod mewn. Mae'r marchog hefyd yn gweud cariad newydd yn dod mewn i chi, rhywun sy'n lyflu, Rhywun sy'n mynd i sboilo chi, Maen nhw'n mynd i really dangos i emosiynau chi. Maen nhw'n mynd i fod yn romantis iawn gyda chi, A os ych chi'n edrych am gariad, byddan nhw'n dod mewn i chi wythnos yma, So cadwch eich lliged yr agor. Mae rai chi gadw mlaen edrych, Daliwch ati os chi'n edrych am rwy'n, a byddwch yn gryf. A byddwch yn gryf i wneud yn siŵr bod y person yma, y person i chi moyn, Person i chi...
moyn yn eich bywyd, i wneud eich bywyd yn well, okay? Pidwch cymryd person mewn sy'n mynd i wneud eich bywyd chi'n wath, okay? Neu sy'n mynd i ddod â lot o stres i chi, okay? So mae chi moyn rhywun fel la, chi moyn rhywun sy'n onest gyda chi, rhywun sydd yn dod â emosiynau iach i chi, okay? So newch yn siŵr o'na wythnos yma. Chi digon cryf i wneud yna, okay? Mae'r cryfder yno chi wneud yna. A bydd hwn yn helpu chi wella o pethau chi wedi bod drwyddo yn y gorffennol, okay? Wythnos really, really positif am gariad. Wedyn, mae angen i chi stepio mewn i egni ymarodres yma, okay? Stepwch mewn i hon nawr. Sdim angen i chi wneud eich hunan yn fach ragor, okay? Mae'n rhaid chi wedi bod yn wneud eich hunan yn fach fan hyn. Ysbryd yn gweithio fi yna, okay? Mae angen i chi nawr i stepio mewn i egni mwy o feithrin eich hunan, meithrin eich bywyd fan hyn, okay? Mae hwnna'n neges mawr i chi. A os ych chi'n neud yna, mae hwn yn sefyll i chi, boys. Okay? Mae hwn yn sefyll i chi. Mae fe'n aros amdano chi. Okay? Cerdyn mae tili, bod yn hapus, popeth fan hyn, dych chi, okay? Popeth fan hyn, o dan yr enfys brydferth, okay? Ond mae rhaid i chi fod yn gryf, a mae rhaid chi camu mewn i'r egni yma o feithrin eich hunan. Drychwch ar ôl eich hunan nawr, okay? Dyna neges ysbryd. A wedyn bydd yr cylch mae chi wedi bod drwyddo o alaru yn dod i ben, okay? Pethau lyflu yn aros amdano chi. So, os ych chi'n edrych am gariad wythnos yma, dyna'ch neges chi, okay? Chi mewn perthynas yn barod, chi'n really gryf yn eich perthynas, okay? Lot o gariad gyda chi yn y perthynas, okay? Falle byddwch chi'n mynd mas ar ddêt gyda'ch partner, okay? Ail gynnu tân wedyn ni wythnos yma, okay? I wneud â cariad. A byddwch chi'n teimlo'n really fresh amdano fe. Byddai'n teimlo fe cariad fresh yn dod mewn i chi, okay? A mae'r egni yna yn lyflu. A mae rhaid chi dal ati gyda'ch berthynas mwyn gwella falle pethau sydd ddim wedi mynd rhy gret o ddiweddar gyda chi, okay? Ond mae'r egni yma, cariad mawr yn dod mewn i chi fan hyn, okay? Yn eich perthynas, falle bod chi'n edrych am greu tili, okay? Os chi mewn perthynas. Eich sialens chi yw i edrych ar ôl eich hunan nawr, fel eich bod chi gallu wneud na. Os rhaid chi'n edrych am ddonfeichiog neu rhywbeth, okay? Drychwch ar ôl eich corff na, drychwch ar ôl eich hunan, neu os dawch chi'r partner, drychwch ar ôl eich partner na, fel bod nhw yn yr iechyd gorau i gael babi, okay? Os rhaid chi'n edrych am ddechrau tili. Cerdyn tili gyda chi fan hyn, okay? Mae'r tili hyn yn bosib, mae'r tili hyn yn dod, ond please drychwch ar ôl eich hunain, okay? A gwellwch os nag chi chwaith yn iach, fel eich bod chi gallu tyfu'r tili yna, okay? A chi wedi bod yn galar, felly bod chi wedi colli rwy'n yn eich bywyd yn ddiweddar, okay? Mae'r cylch yma o alaru'n dod i benner, felly bod chi wedi colli... Felly bod chi wedi trial am fabi, okay, yn y gorffennol a diwedd ddim wedi gweithio mas, okay? Neu nais i fi weid pethau fel yna. A chi wedi bod... Ond mae rai fi weid yn negesion ma, ydych chi, okay, gos yna beth sy'n dod wrth ysbryd. A felly bod chi wedi galaru lot o'na, okay? Ond mae'r cylch ma'n dod i benner a mae pethau newydd yn bosib i chi, okay? Chi'n mynd i gael y tili, okay? Os drechwn ni ar hwn fel gyrfa neu fusnes wedyn ni... Daliwch ati yn eich busnes, okay? Byddwch yn gryf yn eich busnes neu'ch gyrfa. Mae lot o gariad gyda chi at eich gyrfa fan hyn, okay? A felly bod rhywun newydd yn dod mewn i helpu chi a i wella pethau yn eich busnes neu i wella pethau yn eich gyrfa, okay? Ond mae lot o gariad gyda chi at eich gyrfa fi'n gweld fan hyn. A mae fe'n neud chi dimlo'n gryf, ond mae rhaid chi dal ati. So os rhaid chi wedi bod yn brifysgol nawr chi'n dechrau gyrfa, chi'n mynd i gael lot o gariad at y gyrfa mae chi wedi dywys, okay? Mae fe'n ddewis da i chi wedi wneud o le chi'n mynd, mae neges fyna i rywun, okay? Os dawch chi gadewch fi wybod yn y negesion isod. Mae rhaid bod chi yn meithrin rhywbeth newydd nawr yn eich gyrfa. So mae elfen o bethau newydd i gyd trwyddo fan hyn, okay? A mae fe'n mynd i wneud chi'n hapus, mae fe'n mynd i wneud chi yn hapus yn emosiynol, yn eich hunan, okay? Mae fe'n egni lyflu i chi.
Mae'r cylch yma o felly pethau ddim wedi gweithio mas yn eich busnes chi neu'ch gyrfa chi yn dod nawr i ben. Okay? Dim angen galaru ragor yno chi. Mae'r cylch o alaru yn dod i ben a'r cylch o golli yn dod i ben. Mae pethau newid nawr. Okay? Arian, smo fi'n timlo arian yn y darlleniad yma. Smo fi'n timlo arian yn y darlleniad yma o gwbl. Okay? Os wedyn unrhyw beth chi jyst yn timlo yn hapus gyda'ch arian ar y foment, felly bod chi wedi mynd drwyddo mach o ddiled yn y gorffennol am yr cylch na wedi dod i ben, a chi yn sefydlog nawr wedyn ni fan hyn darlleniad yma. Okay. Iechyd wedyn ni, chi'n gwella rhywbeth chi wedi bod yn gryf drwyddo rhywbeth i wneud â'ch iechyd, okay? A chi wedi cadw fynd drwyddo fe, okay? A mae lot o gariad wedi bod o'ch cwmpas chi tra bod chi'n neud y gwella yma, okay? Ond chi yn gwella nawr, a chi'n dechrau caru bywyd eto, fi'n teimlo fan hyn i lot o chi, okay? Mae chi iechyd chi yn gwella, okay? Mae rai chi ddod i pethau mewn lle yn yr i wella chi iechyd yn gyflawn fan hyn, okay? Fel bod chi'n mynd nôl i egni teuluol, egni cariad, egni timlo'n rili dda am fywyd fan hyn, okay? Chi wedi bod yn galaru rhywbeth achos bod eich iechyd chi ddim yn dda, okay? Ddim wedi bod yn dda. Mae'r cylch mae'n dod i ben ar, so mae pethau i gyd yn gwella i chi, okay? Chi'n mynd i wella. Mae rhywbeth mynd i ddigwydd wythnos yma sy'n mynd i helpu chi i wella a gorffen y cylch o alaru, okay? Waw, waw, waw. Cerdie lyflu wythnos yma, boys. Cerdie lyflu am wythnos. A 3 ar 20 o Mawrth. Okay. Gewn ni'n i orffen cerdyn bach oracle, just neges bach. I orffen y darlleniad, a dyma fe. Okay. Beth sy'n gyda ti i ni ysbryd? Okay, a beth sy'n gyda ysbryd? Right. Fi'n gwybod bod chi wedi bod yn cwestiynu hunain yn ddiweddar, a meddwl p'un bod chi digon da neu digon cryf i wneud beth mae'ch calon chi moyn wneud, okay? Mae'r neges yma yn dod i'ch atgoffa chi bod chi gallu wneud e. Codwch a cymrwch y cam, okay? Codwch a cymrwch y cam. A hwn yn Saesneg fi'n cyfieithu fel fi'n mynd, okay? Codwch a cymrwch y cam. Fyna. Waw, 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 okay. So, os ych chi wedi bod yn cwestiynu hunain a meddwl bod chi ddim digon da, mae'r neges mae wedi dod trwyddo chi wedi chi mwy na digon da. Okay? Chi'n berson cariadus, chi'n berson sydd yn emosiynol, chi'n berson sy'n dal at pethau. Okay? So, mae chi fath o berson sy'n rhoi lan. Os ych chi wedi rhoi lan yn y gorffennol, mae'r cylch na'n dod i ben ar, okay? Mae'r cerdiau yma yn lyflu wythnos yma, boys. Cerdiau really lyflu, llawn cariad. Lyflu, lyflu, lyflu. Okay. Dyna'ch neges chi. Fi just fel unner. Fi just, lyflu. Cymed o gariad yn dod i chi wythnos yma. Okay. Joiwch yr wythnos. Os ych chi wedi joio'r darlleniad, cofiwch rhoi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel. Achos mae pob peth fach fel ych chi'n neud yn helpu fi gyda'r sianel. Os oes diddordeb gyda chi mewn cael darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. Joiwch yr wythnos, gadewch neges i fi i wedwch chi'n ymlaen wythnos yma, okay? Joiwch yr wythnos a welai chi yn y darlleniad nesaf.